une crainte. Dès que l'aube renaît, me levant de ma couche, je m'en vais au jardin m'enivrer d'un air pur. J'erre de tous côtés, le sourire à la bouche. Je parle au beau soleil qui vient blanchir l'azur. Sur la cime du mont, je regarde la brume, au rayon du levant, se fondre par degrés. Du lac sur le coteau, le miroir bleu s'allume. Le guévano frémit dans les genêts dorés. Partout j'entends crier les portes du village. Des bœufs dans le sentier grondent la forte voix. Les amoureux furtifs, s'arrêtant au passage, se donnent rendez-vous pour le soir, dans le bois. Moi, dont le cœur naïf craint les filles modestes, qui s'emparent de l'âme en détournant les yeux, je ne les suis jamais dans les chemins agrestes, car elles se riraient d'un poète trop vieux. Caché dans mon jardin, j'en parcours les allées, me penchant sur les fleurs sans vouloir les cueillir. J'aime à toucher du doigt leurs cloches étoilées, dont le regard me parle et me fait tressaillir. Ah, n'avez-vous jamais, dans la pervenche bleue, cru voir des yeux humains sur vos yeux s'attacher, et suivant le sentier, lieu après lieu, entendu près de vous, comme une âme marcher? Le soir, dans la forêt, quand tout jase et murmure, n'avez-vous pas senti de singuliers frissons, et cru pour un moment que la grande nature, secouant ses liens, agitait les buissons? Ami, je le confesse, il est dans les feuillages un charme qui m'attire et qui me fait trembler. Je n'y vois pas briller de mystiques visages. La nymphe aux pieds d'argent ne vient pas m'y troubler. Mais je songe qu'un Dieu pourrait, dans sa démence, lorsque je serai mort, m'enfermer tout vivant, sous cette écorce rude où la douleur commence, si j'en crois le bouleau qui se plaint à tout vent. Oh, j'émirais servi, sans regard et sans lèvres, concentré dans son cœur de sinistres désirs, et lorsqu'on sentirait y bouillonner la fièvre, servir de marchepied au facile plaisir. Voir alentour de soi les filles, sans contrainte, de leurs roses rubans dégager leur saignée, et ne rien proférer qu'une inutile plainte, sanglots d'un cœur ardent qui leur reste inconnu. Ce rêve est bien lugubre, et celui qui m'écoute se recueille peut-être en m'entendant parler. Mais il n'est pas besoin de regarder la route pour sentir des tourments, contraints de se voiler. Chacun renferme en soi, s'il est viril et grave, un cœur qui ne veut plus des hasards du destin, plutôt vivre isolé que de sourire esclave, plutôt dans le désert dresser son front hautain. Il en est, cependant, de ces femmes d'élite à qui l'on donnerait sa chère liberté. Mais, dans ce monde ingrat, elles passent trop vite, en emportant plus haut leur âme et leur beauté. Et le rêveur distrait, qui préparait sa lyre pour chanter son amour et révéler son cœur, reste sur une tombe où son ivresse expire, à murmurer encore un chaste nom de sœur.